nangklim nangtin klem ma langme ma langno ma. Pu alangli abang pute nangtherak re jo lake. Therak. Ladak Natureness Resource mate view point along an vanglo, nangjuilo, ning cheparonglo, mate seng cheparonglo, mohor jada cheneplo, lapen jirpo atum aphan anta, mate neli subscriber atum aphan anta chetong longlo, mate o si hem an kachedam thupo pulo jo. Tadon bang ingsam longlo mane di, ya ke si neli labangso video mate non neli kesemar video ta neli pining vi masi neli o net along pi-ik phitpo mate lo-ik phitpo. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Robison Karbi Vlogs. O don marli atum, pini abang ke o 2024 aningkan ke o kejutsi arni lo mati di, lasi o penap pen ke ningkan kimi lo mate o New Year lo 2025 lo mate ningkan 2025 lo, lasi pini abang ke o last year lo mati di, lasi nelitum jo lapu jo jirpo atum pen nanglang tha guri. Oi, nanglang tha jo. Nelitum lapu jirpo atum pen o Langardang Natureness Resource along an kejui damji pu mate o pini ke kejutsi arni lo mati di, lasi o kejui dampo jatpo, lasi kadokave ta a video abang le kecheng pen kejut an nanglang dun-ik thor non lapen ke o inut banghini jirpo jirpi atum pen pusabe chetong-ikji pini ke hedi. Lalo lasi a video abang le kecheng pen kejut an kadokave ta nanglang dun-ik thor non, ingtontedet non. O don marli atum nonke dambomlo jo. Bang kethom dak pen dam ke. Dak tuve atovar apahut adim anlo, non semar bom adim anlo. Ya. Pu ko sing lo. Lapen lapu ke kehat sing nanglang tha ko jo. Pu kehat sing lo. Mon Ronghang thoi. Lapen o neli pusame non dambomlo lapen bidapo non lomso lote Natureness along an. Jo lapu neli ni pen lapu neli armo mate lapu neli lok atum abang ke dukan kedam pen hem kedam thulo jo. Oke. Nene ok di hai bonta. Lahen ka therak mana. Lapen ke alanglitum ke Langardang Natureness Resource along nangjui dam-etlo. Der mo. Oh, to, to, to. Oh, finally don marli atum non ke o Langardang Natureness along an nangle-etlo jo nelitum pusitame hedi. Lapen labang ke asan board lo jo, mate abina lo. Jo. Welcome to the campsite of Langardang Natureness Resort, West Karbi Anglong, Amri, Assam. Lasi o non abang ke nelitum pusitame dam-ikpo. Lasi non abang ke o jo dambomlo. Mohor chenep dampo, photo chiclick dampo, jo video chesemar dampo pini ke hedi. 2024 o adusi mate kejutsi amohor ta chibi nangji mati di. Sama guri dak nangle, dak nangle rok ingsamjin di. Samjin. Nanta neli friend atum ke vang vang lang bon jo. Padu ke itum pra mundak lo boko. Hello atum se. Tebok kerai demang vang vang vela. Vang ne vang vene sitame nephan nangthan vangji. Ai ke jo tent lo mate ajo kesa atum ningve doji pu lasi jo. Ajo kesa atum athai lo lake. Bang kan ko ningve dak ajo kesa po ke? 60 person. 60 person. Yes. Bang throkkep. Bo lapu alangli ta phangcho ta hoda daksi o sai klemdunlo. Lake tent lo hu dopik an. Yo. Ho, lapu dolang, yo, lapen lapu dolo, lapen. Oh, don marli atum, non abang ke nelitum mohor chenep bom jo de, ladak ke, oh, methang non voice record ponlo lake, oh, di lam ni bang, oh, di di. Oh, don marli atum, yo, non abang ke mohor chenep lo ko nelitum pusitame lapu Bijoy dolo, kehat dolo yo. Abang ke photo ke check lo lo, abang ke photo di tin tin klem ma lang, ma langno ma. Yok ta padu ke arleng avi check bo keha. Itum si padu ke thor lo di. Itum bang thom bang free yo. Bang mela. Si yo langmepik adim hedi domepik lo. Kai ta dak ke tomon lang vir. Tomon bang ke. Chimit melo dia kehat. Yo non abang ke pu alang abang, alangli abang neliphan mohor amet lang pu. Oh, non nanglitum yo photo ya ta chiclick bomlo. Lasi non abang ke halabangso hem adim abang hedi neli tangdet pen damde pin lang, lasi non abang ke kedamji mate chelang damji pu. Lasi kadokave ta video abang le nanglang nik bomnon. Oh, yo, dak abang ke, oh, thengpi pen loklo. Sema. Yo. Non ke neli, oh, labangso angsong dolo, yo, hu, lapu aber ke nelitum arong lo. Oh, don marlitum yo non ke, oh, lapu neli airport atum vakat lo. Nangtherak pina chiklang ahe to kat dap jo. Lapu alangli abang pute nangtherak re yo lake. Therak re. Alang ta neli subscriber lo. Yo. Therak pik dong lapu me. Oh, lasi non ke yo lapu neli subscriber Borsaya, Borsaya bang-et lo. Yo, dak dolo non ke. To, kardom dei ho. Last New Year kardom ho. Oi, kardom ho. Kardom, kardom. Ha, last New Year kardom. Last year. Non ke, ako non, adela, kini di mentela, na chorong sor, arso bang bang, memang. Arso bang bang, betul lo. Yes. Itu mani yar po ben. Thangle. Oh, don marlitum. Pini abang ke, oh, last year lo mate, oh, pini abang adusi aningkan lo la 2024 aningkan ke hedi. Oh, lasi pini abang ke nelitum pusemen ta, oh, Langerdang Nature Resort mate view point along an vanglo, nangjuilo, ning cheparonglo, mate sing cheparonglo, mohor jalo chineplo, lapen jirpo atum aphan anta mate neli subscriber atum aphan anta chetong longlo, mate, oh, si, mate, oh, pu New Year pon kedamlo, tata. Oh, lasi don marlitum, non abang ke, oh, arni pusemen kangsamlo, lasi, oh, nelitum ta, oh, mohor chinep tangthe, mate, oh, sinang ke juilo langlo, lasi non abang, oh, hem an kachedam thupo pulo yo. Ta non abang ingsam longlo mane di, ya ket chingthang thulo yo ke. Lasi don marlitum, pini a video mate, oh, pini a vlogs ke neli lapu-an si pajut pon ikokpo mate ington pon ikokpo lasi, oh, penap le puthot ilitum chetong pon thilo nang. Lapen, oh, last year mate, oh, adusi aningkan ke, oh, pini lo mate di. Lasi neli labangso video mate non neli kesemar a video ta neli pining vi masi neli, oh, net along pi ik phitpo mate lo ik phitpo lasi kadokave ta a video mate a vlogs abang ke lang ik thor atum aphan an abang choro lo, lasi mate nangkelangdun atum aphan an abang choro lo, lasi, oh, neli lapu-an chot lo.